Muy buenas noches, bienvenidos a Solo Motos, el espacio que a través del canal regional Telepacífico llega a cada uno de sus hogares con lo mejor del mundo del motociclismo. Solo Motos es un espacio diseñado no solo para que usted se entere de los eventos y competencias de este fascinante mundo de las dos ruedas a motor. La intención, entender un poco más de la operatividad y mecánica de estos interesantes y apasionantes vehículos. Ángela, muy buenas noches y bienvenida a Solo Motos. Buenas noches, John. Un placer estar aquí acompañándolo. Y le cuento que nosotros también tenemos invitados especiales, invitados que saben muchísimo acerca de las motos. Y está con nosotros el señor Adolfo Aguirre, quien nos va a estar contando acerca de estos espectaculares motores. Señor Aguirre, buenas noches y bienvenido. Buenas noches, Ángela, y bienvenido a todo el público que se encuentra en sus casas. Una vez más, con ganas de aprender de ustedes y que ustedes aprendan de Solo Motos porque es lo nuevo. Se realizó en las instalaciones de Confandi en Palmira Valle el primer campeonato nacional de tuning, donde los motociclistas hicieron gala de sus vehículos. Veamos la nota. ¿Cómo te has sentido en el tuning? Oh, una espectacularidad. Aquí hay muchas cosas, muchas motos, hay mucho tuning. Como te dicen, las motos muy diferentes. Acá vamos a observar donde cada cosa, cada muestra. Entonces la uva está muy bacano. Modificamos la pintura, modificamos la parte de adelante, modificamos el tabliz, modificamos las luces, tenemos luces LED, le pusimos la pintura especial que es difícil de encontrar antes de ponerla así, no tiene calcomanías, lo único que le podemos puesto son cintas y un piñón que hace que genere más, y el carburador nomás la parte de atrás. Tuning es la faceta de estas motocicletas. Ángela, ¿qué te parecen las motos? Espectaculares, se puede apreciar muy bien. Bueno, las motocicletas se han popularizado mucho en la población colombiana porque tienen características muy especiales. Son versátiles, económicas, pero la pregunta es, ¿desde hace cuánto estos vehículos ruedan por las carreteras del mundo? ¿Cómo los clasificamos? ¿O qué criterio debemos de tener a la hora de comprarlos? Yo creo que eso vamos a responderlo después de los siguientes mensajes comerciales.
Desde el año 1867, según cuenta la historia, la motocicleta tuvo sus orígenes en Estados Unidos. Su inventor, Calixto Rada, desarrolló un chasis impulsado por un motor de cilindros a vapor, accionado por carbón. Más tarde, en 1902, aparece un nuevo vehículo con mayores avances en su diseño, al que se le denominó scooter o autosillón, creado por el francés Georges Goodyear. La motocicleta es un vehículo versátil en espacios estrechos, dándole gran maniobrabilidad. Compuesto para llevar 2 pasajeros, puede desplazarse grandes distancias. La motocicleta, según su diseño, puede desempeñarse como un vehículo de competencia, de turismo, exhibición o trabajo. Son estas las razones por las cuales la motocicleta se ha consolidado como uno de los vehículos de mayor utilidad y manejo en el mundo. Muy interesante la historia de las motos, Ángela. Así es, John, pero mire que aquí tengo algo muy curioso. Según estadísticas, 1/3 de la población colombiana ha comprado motos, bien sea para ir al trabajo, bien sea para practicar algún deporte o simplemente por lujo. Pero ¿sabe que yo tengo una inquietud? ¿No se adivina cuál es? No sé, tal vez cuando se compra la moto, ¿qué criterio hay que tener para comprarla? ¿Qué sé yo, la estética, la utilidad? Mire que sí, precisamente esa es la pregunta que le quería hacer al señor Aguirre. ¿Qué debemos tener en cuenta a la hora de comprar una moto que sea bonita, que sea económica? ¿Qué sería la cosa fundamental que hay que saber a la hora de adquirir una motocicleta, señor Aguirre? Bueno, efectivamente, Ángela, muchas personas miran una motocicleta por la belleza o por la estética y la compran debido a eso. Pero ese no es el punto para comprar una motocicleta. Para comprarla hay que saber para qué la vamos a utilizar, en qué terreno la vamos a utilizar, cómo la vamos a utilizar, qué tiempo la vamos a utilizar. Cuando nosotros tenemos estos criterios bien claros, entonces procedemos a decir cuál es la motocicleta que vamos a utilizar, porque de una mala elección podemos estar diciendo de que la motocicleta es de mala calidad y la utilizamos para lo que no la necesitábamos. Bueno, ¿cuál sería entonces la clasificación de estos vehículos, pues dependiendo de su desempeño? Bueno, efectivamente existen diferentes tipos de motocicletas donde las podemos clasificar. Uno de esos tipos es el tipo motocicleta custom, que son motocicletas de alto cilindraje y que por fuera tienen bastantes partes cromadas. Otro tipo de motocicleta es la motocicleta deportiva, la cual son motocicletas de alto cilindraje también, pero estas a su vez se utilizan mucho para pasear los fines de semana o para ir en grupos con clubes o para hacer de pronto largos trayectos entre, por decir algo, entre Palmira y Medellín y volver en el mismo día. Entonces esas personas utilizan la motocicleta deportiva. Existe el tipo de motocicleta CUT o familiar, la cual es la motocicleta que uno queda en posición sentado como si fuera en una silla. Existe la otra motocicleta que es la tipo calle, que son motocicletas en la cual la forma de montarnos es a caballo. Esta motocicleta es muy popular y es la que más vemos nosotros en el ir y venir de los días en lo que se llama el mundo de la motocicleta. Tenemos otra motocicleta que es la tipo enduro o tipo cross, motocicleta que se utiliza mucho para ir a la zona montañosa, para meternos por barro, para atravesar de pronto algunos pequeños riachuelos. También existe una motocicleta que es la motocicleta de competencia, que se utiliza para andar en velocidades exorbitantes, bien sea en terreno destapado o bien sea en terreno pavimentado. Señor Aguirre, para claridad de los televidentes, estas que usted dice que son tipo custom, ¿es la que nosotros conocemos como las Harley Davidson? Efectivamente, esa es la motocicleta que nosotros, o que mucha gente la ha tenido en su mente y decir, ay, miren una Harley Davidson, no es la tipo Harley. La tipo Harley más bien es una moto customizada, o sea, Harley Davidson es una marca, pero el custom es el género de las motos, o sea, el tipo de estilo de la moto. Bueno, cualquier inquietud que usted tenga puede hacérsela a nuestros expertos enviando sus emails a solomotostv@hotmail.com. Señor Aguirre, hablemos ahora acerca del mantenimiento de estos vehículos. Dependiendo de la clasificación, ¿es complicado hacer el mantenimiento? ¿Y qué pasa si yo dejo de hacerle mantenimiento a mi vehículo? Bueno, efectivamente el mantenimiento del vehículo se debe hacer muy constante y es un mantenimiento preventivo.
ese mantenimiento que se le hacen a estas motos mínimo debe de ser cada 2 meses. Claro que hay motocicletas que necesitan un mantenimiento mucho más detallado o mucho más constante, como son las motocicletas de competencia, las que decimos nosotros que utilizan para una competencia. Después de cada competencia, esa moto debe de ser reparada o debe ser vuelta al taller para hacerle mucha parte mecánica a ellas. Hay algo muy interesante, o mejor que hay que como pararle mucha atención, y es de las grandes falencias que tenemos como motociclistas algunas personas. ¿Saben cuál es la gran falencia que nosotros tenemos? Sí, yo sé. ¿Cuál es? Que tenemos motos, pero no sabemos qué hacer a la hora de que sufra algún daño o algún imprevisto en cualquier lugar o momento. Exactamente, no sabemos nada de mecánica, pero aquí tenemos una alternativa. Ah, sí, yo les voy a hacer una invitación y a usted también, John. A ver, cuéntame. ¿Por qué no vamos al taller? Vamos al taller. Compañero motociclista, vamos a tratar sobre la motocicleta SM200 Supermotard, la cual es apta para pavimento y también para terreno destapado. Empezaremos con la tapa del close, donde haremos el desarme y posteriormente volveremos a armar las piezas para que así ustedes tengan una ayuda didáctica. Esto es lo que necesitamos para este proceso. Lo primero que debemos de hacer cuando vamos a tocar un motor y que vamos a retirar una pieza de ellas es verificar de que el motor esté en frío. No debemos de tratarlo en caliente, puesto que las roscas que vamos a tocar o los tornillos podrán dañar la rosca y se traerá el material. Entonces recuerden, debemos de tenerlo en frío. Lo segundo es que debemos de retirar el aceite. Nosotros, al retirar el aceite de la motocicleta, vamos a verificar en ello de que la moto tenga limalla o no tenga, y así nos podremos formar un concepto técnico de qué piezas pueden estar fallando antes de bajar nosotros el resto de las piezas. Lo primero que vamos a hacer en este motor es utilizar una llave 17 para retirar el tapón del aceite. Utilizamos una llave porque con esta podemos hacer un torque fuerte y al hacer ese torque no vamos a lastimar ninguna de las piezas. Luego, para mayor comodidad, vamos a utilizar una copa 17 y un rache, el cual está diseñado para terminar de sacar los tornillos o para llegar los tornillos. Recuerden, estos raches no son aptos para ajustar con ellos. De esta manera nosotros retiramos el tornillo a una velocidad rápida y después de retirar el tornillo del aceite, dejamos que el aceite fluya rápidamente y así podemos empezar a tratar el resto de las partes del motor. Luego vamos a retirar la tapa del close, la cual estamos señalando aquí, y vamos a retirar todos los tornillos que están por fuera y a la vez vamos a retirar lo que se llama la patada. Recuerden que para que el drenaje del aceite salga más rápido debemos de retirar el tapón del aceite de la parte superior, o sea la tapa por donde nosotros vamos a aplicar el aceite de 4 tiempos. Luego utilizamos una llave 12 para aflojar el tornillo de la patada y de esa manera al aflojarlo retiramos el tornillo y comenzamos a extraer la patada del eje. A esto es lo que nosotros le llamamos la patada de la moto o el crank de la patada. Esta parte que estamos viendo aquí se llama el eje de patada o eje de crank de patada. Comenzamos a retirar con una copa 8 o con una T8 o una palanca de fuerza. Vamos a retirar los tornillos de la tapa. Recuerden que después de haber retirado todos los tornillos a excepción de la tapa, entonces con la ayuda del martillo golpeamos suavemente y hacemos presión
para que la tapa salga. Debemos de tener el principal repuesto, que es el empaque. Después de nosotros haber retirado la tapa del close, que es a esto lo que le llamamos, y a toda esta parte de aquí le llamamos close de la motocicleta. El close es el encargado de aislar el funcionamiento del motor con la tracción de la motocicleta, o lo que nosotros llamamos las llantas de ella. Eso es a través de piñones, y realmente la función del close lo hace esta pieza de aquí, a la cual le llamamos araña de close, o en otros sitios se les tiene nombres diferentes o nombres vulgares con gentilicios que podemos decir nosotros, que se le llama el close de ella, o aisladores y discos de close que hay allí. Vamos a necesitar un atornillador de estrella y vamos a necesitar una llave 10 o copa 10 para aflojar estos tornillos que se encuentran aquí. Esta pieza que vamos a bajar inicialmente es lo que le llamamos el centrífugo del aceite. Esta tapa es la tapa del centrífugo. ¿Qué hace este centrífugo? Cuando el aceite que está aquí bañando las piezas, para evitar de que ellas se fundan una con otra, pasa por este sitio, y aquí lo que hace es pulverizar el aceite, y a través de él lo que está haciendo es limpiándolo para que el aceite llegue a las partes que va a lubricar de una manera limpia, de una manera más directa. O sea que el motor está con su centrífugo limpiando el aceite. En la parte interna del centrífugo tenemos una tuerca, la cual necesitamos una copa especial. Recuerden, esto no se debe de golpear con cincel. Muchas personas lo han hecho al golpear y con eso dañan o parten estas piezas. Este no se debe de golpear, se debe utilizar una copa en estrella especial. Para retirar la copa podemos utilizar bien sea la copa y una palanca de fuerza, o podemos utilizar una máquina la cual nos hace sacar rápidamente con torque la tuerca sin dañar las otras partes del motor. Con esta máquina podemos sacar rápidamente y no necesitamos hacer fuerza de la nosotros. Luego de sacada, miramos el centrífugo, retiramos una arandela que está en la parte interna, y esta arandela tiene una gran propiedad de que esta arandela es cóncava y por el otro lado es convexa. ¿Con qué fin? Con el fin de que cuando yo ponga la tuerca, la parte cóncava se ajuste y ella quede totalmente plana, o sea que a toda hora está haciendo presión para que la tuerca no se vaya a aflojar. Recuerden que si esto se llega a aflojar es porque esto quedó sin ajuste necesario. El centrífugo va apoyado de unas estrías, las cuales también las tiene el eje. Este eje es el eje que conduce al centro del motor, o es una de las puntas del cigüeñal. Como podemos observar, aquí vemos varios piñones y vemos una pequeña cadena o cadenilla que le llamamos nosotros por ser muy delgada, que está en esta parte, es la cual permite de que el motor tenga un balanceo o pesa de balanceo. La pesa de balanceo va en la punta de acá. El piñón lo único que hace es que cada que nosotros demos la patada, siempre la posición de la biela va a quedar en el mismo sitio.
y continuamos con su espacio Solo Motos. Bueno, y para concluir, señor Aguirre, démosle unas recomendaciones a las personas que nos están viendo y las conclusiones que podemos sacar de este programa del día de hoy. Bueno, efectivamente, una de las conclusiones es que a la hora de comprar hay que saber elegir bien para no decir que es una mala calidad la moto. Otra de las grandes conclusiones es que debemos de saber que la motocicleta va con el tipo de personalidad de nosotros y que cuando compremos una moto, lo primero que nos deben demostrar a nosotros en la vida es una capacitación de ellas, que nos enseñen al menos cómo darle los primeros auxilios de mecánica básica en la motocicleta. A nuestros televidentes, muchísimas gracias por habernos acompañado en su programa Solo Motos. Señor Aguirre, muchas gracias por sus conclusiones. Muchas gracias a ustedes por haberme invitado. Bueno, John, a usted también muchísimas gracias por haberme acompañado en este programa. No hay ningún problema, la idea es poder compartir con nuestros televidentes lo mejor del mundo del motociclismo, que se vive aquí en Solo Motos. Y recuerden que el motociclista soy yo. Hasta la próxima. Chao, chao.